Bapak Ibu yang saya muliakan, kita beruntung tinggal di Indonesia yang mayoritas 87% warganya beragama Islam. Dan menurut survei Lembaga Survei Indonesia tahun 2020, dari 87% orang Indonesia yang beragama Islam, 49,8-nya adalah warga Nahdlatul Ulama. Perbandingannya begini, berapa jumlah warga Muhammadiyah menurut LSI? 4,9%. Warga NU 49,8%. MTA nggak ada hitungannya. Maka tadi saya bilang pengajian di Mojogedang, saya dulu agak berselisih pendapat dengan Ahmad Sukino, ketua MTA terkait tahlilan. Lah, saat ini tiangi mboten wonten, sampun sumare. Umpama jenengan kula ajak kirim Fatihah kagem Ahmad Sukino purun napa mboten? Kan biyen Pak Sukino mboten percaya dungane wong urip ditampa karo sing mati. Lah sakniki wonge pun mati. Lah wong NU ndongake lha apik banget to nggih. Jadi apik banget. Masyarakat Jumantoro mendoakan Ahmad Sukino. Alah cangkeme rondo mesti. Kula ngomong napa jal wae. Jumantoro. Ya maklum kopine rong teko. Kan apik judule. PAC Jumantono mendoakan dan kirim Fatihah untuk Ketua MTA almarhum Ahmad Sukino sing paling seneng raine cah-cah YouTuber iki lho. Iki tenan kula serius pengen ndongake Pak Ahmad Sukino. Soalnya kula mbiyen tau musuhan, sakniki tiyang men mboten wonten. Kagem Ahmad Sukino Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ditampa apa ora mungkin Ben Sukino WA karo ketua PAC Ansori. Nah, jenggotmu Sriyono. Gelasnya gelas angkringan. Mantep matamu, mantep koyo ngene mantep. Mari kok. Ya kowe lenggo kene ngancane Pak Eko. Sri ana kene wae. Aja kowe kene Sri, kowe kene wae ta Sri. Ngeyel tak santet lho. Kowe iki melu Gus Miftah apa Gus Samsudin? Alah, ban serok ngawal dukun iki lak ya ora ana ceritane. Nah, 48,9% itu warga Nahdlatul Ulama. Nah, Bapak Ibu, warga negara Indonesia hari ini tercatat 300 juta. 87%-nya adalah muslim. Berarti sekitar 275 juta orang Indonesia itu muslim. 49%-nya Nahdlatul Ulama. Berarti warga NU itu nyuwun sewu. Iki baru iki pengajian karo korok-korok kuping iki aku. Gede nyamuk ini yo. Nggak cah YouTube nggak judul Gus Miftah pengajian karo korok-korok kuping. Tak wantem iki wile. Sesuk niku urutan pertama mlebu neraka niku sinten? Tukang editing. Gawane ngetoki video pengajian ra jelas. Berarti warga Nahdlatul Ulama itu di Indonesia saja itu lebih dari 130 juta. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, dengan sekian besar komunitas warga NU, tapi ternyata kita belum secara maksimal bisa mensejahterakan warga Nahdlatul Ulama. Kalau ngomong soal ritual keagamaan, warga NU nomor 1, tidak hanya di Indonesia tapi di dunia. Saya orang yang sangat menghargai perbedaan dalam kemajemukan. Saya tahu betul, tahu banyak tentang Muhammadiyah, karena saya dulu pernah tinggal di lingkungan Muhammadiyah, tepatnya jadi penjaga masjid, masjidnya orang Muhammadiyah. James Bond, jaga masjid dan kebun. Saya bisa menerima perbedaan yang ada.
Oh, bahkan saya bisa belajar bagaimana kemudian Muhammadiyah memanage organisasinya. Ini perlu saya sampaikan supaya apa? Supaya generasi muda Nahdlatul Ulama hari ini seperti Fatayat, seperti Ansor mampu menjadi pemimpin-pemimpin NU di masa yang akan datang. Amin. Kula lak bedake an Fatayat kali muslimat ki lak gampang, Pak Eko. Ora perlu ndelok seragame, cukup ambune. Fatayat ambune parfum, muslimat balsem. Kalau Fatayat itu bentuk tubuhnya masih SDSB, semok depan, semok belakang. Kalau muslimat STNK, setengah tua ning kewer-kewer. Sing ning ngarep ki malah STMM, setengah tua meh mudar. Lungguh ngarep dhewe, tungkake slonjorke pas ning raiku delokon iki. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek. Nah, maka kenapa kemudian dikatakan Syubanul yaum rijalul ghad? Pemuda hari ini adalah merupakan pemimpin di masa yang akan datang. Artinya apa? Baik buruknya NU di masa yang akan datang tergantung kualitas Ansor, tergantung kualitas Fatayat, Ibnu, IPPNU hari ini. Sak janjane lak didelok lebih jauh niku nyuwun sewu. Wong-wong kaya kula niku lak ora payu ning struktural Nahdlatul Ulama. Tapi saya tidak sakit hati. Saya lebih suka berjuang di kultural, walaupun saya tidak laku di struktural. Nyatanya apa? Mungkin yang hari ini duduk di struktural belum tentu manfaatnya lebih oke daripada yang kultural. Contoh, Muktamar NU di Lampung. Mungkin nggak ada anak muda yang lebih gila daripada saya. Gus, NU panitianya butuh uang kurang untuk panitia Muktamar. Tolong disumbang. Saya sumbang. Saya bikin konser Nahdlatul Ulama di Balai Sarbini. Saya dapat penjualan tiket 2 miliar. Sumbangkan ke NU. Kurang Gus, saya jual belangkon. Lelang belangkon dalam 1 bulan saya lelang belangkon 2 kali. Pertama, gerakan santri asuh di Jawa Timur. Belangkon saya dibeli 200 juta. Saya sumbangkan untuk santri. Muktamar NU di Lampung, butuh uang lagi. Belangkon saya lepas. Belangkon saya pakai 10 tahun. Harga 90.000, saya lelang laku 900 juta. Coba, belangkone wae 900 juta. Piye sarungi? Apa meneh isine? Isine belangkon to. Sebenarnya saya punya prinsip. Niki lho, Caca Nom lah pengen larang dia, tak kandani. Kulla syai'in idza kasura rahusa ilal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah, kecuali adab. Kalau adab semakin banyak harganya semakin mahal. Lah kalau kamu pengen menjadi mahal gampang, jadilah yang sedikit. Barang itu kalau sedikit berarti langka, kalau langka berarti antik, kalau antik harganya mahal. Sedikit itu jarang, jarang itu langka, langka itu antik, antik harganya mahal. Kiai itu banyak, yang ngurusi lonte jarang. Siapa? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai, kiai jarang kok kiai lonte. Ngawur cangkemnya kayak boh. Kok kiai lonte? Barang ki lak titik jarang, jarang ki antik, antik ki larang. Sing ngurusi lonte titik. Sopo? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai jarang kok kiai lonte. Lah Gus Miftah kiai jarang berarti kiai antik. Yen antik regane larang. Beda ning Jumantono, murah dinyang. Saya beberapa waktu yang lalu sowan guru saya di Ploso, Mbah Yai Dah Jazuli, Yai Huda, ramanipun Gus Kausar. Gus Kausar niku lak cerita, Bah, lah model kaya Gus Miftah niki pripun, Pak? Yai Dah niku dawuh ngeten, niki bocah-bocah Ansor, supaya kalian itu punya semangat lah kayak saya.
Yai Dan iku dawuh ngeten, kudu ana Kiai NU sing model kaya Gus Miftah kuwi. Nyatane napa? Ruang-ruang publik yang tadinya orang NU tidak bisa masuk, atas hadirnya orang seperti Miftah itu bisa masuk. Saya itu mengkritik dakwahnya orang NU ya Pak ya. Bocah-bocah Ansor itu ngono tenanan. Kita itu selalu saja berebut ikan yang sama di kolam yang sama. Tidak berani lompat ke kolam lain, cari ikan yang lain. Kemarin pertemuan Gus dan Ning di pondok saya dalam rangka milad pondok pesantren Ora Aji. Saya bikin acara 3 hari 3 malam, puluhan ribu orang. Malam Sabtu saya konser dengan Denny Caknan dan kajian kebangsaan. Yeni Inka, Denny Caknan, Baginda semuanya tak undang. Masyarakat yang parkir saja dapat uang 150 juta. Serupiah pun saya tidak minta. Malam minggunya saya bikin mujahadah di Gulqoflin. Sriono, minggat neng di kowe. Wow, mulai reso ngaceng kowe delok wae kowe. Malah minggat Sriono ih. Dia tidak percaya diri karena Sriono ompong. Nah, saya mengatakan begini. Kebetulan malam minggunya saya bikin mujahadah. Ada bintang tamu Mas Anang, Asanti, Arsa, Arsi, yang kebetulan mereka adalah jamaah saya sejak Gus Miftah belum viral. Mas Anang itu udah ikut saya. Makanya jangan kaget kalau dia punya hajat menikahkan anaknya Atta Aurel yang diminta bantu itu saya. Karena dia ikut saya dari tahun 2013. Jadi Anda salah kalau mengatakan Miftah kenal artis setelah viral. Sebelum viral, sudah banyak artis yang datang ke pondok saya. Ada Mas Anang, Asanti, Desi Ratnasari, kemudian yang ikut saya itu Ayu Azhari, Nova Eliza, Aura Kasih. Dan sekarang yang terbaru, idolanya orang Jumantono. Siapa? Lucinta Luna. Wayu le. Bahasan ngerangkul lagu busine metu tungul waduh. Tenan gitu. Nah, saya mengatakan begini, Pak. Orang-orang dai-dai NU itu terlalu fokus di kolam yang sama dengan ikan yang sama. Secara internal untuk penguatan Nahdlatul Ulama itu bagus, Le. Tapi, sorry to say, saya katakan, untuk pengembangan Nahdlatul Ulama kepada orang yang belum kenal NU itu tidak bagus. Makanya kemudian apa? Yaidah dawuh, sebelumnya Yaidin almarhum al-Maghfurlah, Kiai Zainuddin Jazuli. Beliau bilang, "Li, pakemmu koyong ini lanjutkan saja." Kenapa? Karena kalau tidak, ruang-ruang publik yang orang NU tidak bisa masuk selamanya dikuasai kelompok minhum. Dulu saya males untuk kemudian menjadi narasumber di televisi. Sampai kemudian guru kita semuanya, Maulana Al-Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan, beliau panggil saya, "Le, kalau selamanya acara TV tidak kamu masuki, ya jangan salahkan kalau kolam-kolam itu dikuasai oleh kelompok mereka, bukan kelompok kita." Maka kemudian saya menerima ketika harus menjadi narasumber di media televisi. Sehingga nyuwun sewu, ruang-ruang publik yang dulu dikuasai oleh mereka, sekarang kita masuk. Contoh, berita-berita infotainment. Seperti hot celebrity, selebrita, hotspot, acara RCTI Silet. Apa kek? Oh Silet kok, Silet. Itu loh. Ketika ada persoalan-persoalan kekinian, viral, up to date, itu yang dijadikan narasumber orang-orang seperti kita. Saya pengen itu loh, media-media ini kita kuasai. Karena sudah menjadi sebuah kelaziman, dakwah kita di media kalah sama kelompok mereka. Mereka begitu solid, bahkan mereka punya gerakan namanya apa? Sedekah subscriber. Saya ini pembina IC, Asosiasi YouTube Santri Indonesia. Saya punya 250 channel anak-anak YouTube santri. Subscribernya sekitar 6 juta. Coba Anda bayangkan, 250 subscribernya hanya 5 jutaan. Ini nggak banyak bagi saya. Pertanyaannya kenapa? Karena soliditas orang-orang NU itu diragukan. Kelompok-kelompok Wahabi antara satu ustadz dan ustadz yang lainnya saling mendukung. Umpamanya anak ustadz tolong channel beliau, ayo di subscribe, tolong di follow. Coba Anda lihat,
Orang NU itu kalau ada yang maju justru dimusuhi bersama-sama. Saya kasih contoh, fakta ini. Dulu Raffi Ahmad ngaji sama saya. Sempat kita sama-sama punya job jadi bintang iklan kopi. Saya, Raffi, Nagita. Raffi mulai ngaji sama saya. Orang-orang NU bilang apa? Ah, Miftah sok ngartis. Kemudian apa? Saya agak menjauh dari Raffi Ahmad. Yang terjadi apa? Raffi Ahmad diopeni sama orang Wahabi. Ustadz Khalid Basalamah yang berbeda pendapat dengan saya soal wayang sebelum Ramadan. Begitu Raffi digandeng Khalid Basalamah, orang-orang NU bilang, "Loh, kepiye to Gus? Kok Raffi Ahmad digandeng karo orang Wahabi? Kuwi yo goblokmu. Aku gandeng karo artis mau arani sok ngartis sampai tisune telat." Ya maklum anggarannya pas-pasan. Begitu dia kita tinggalkan digandeng oleh orang Wahabi, kita pusing mas. Maksud saya apa? Ini PR bagi teman-teman Ansor. Ayo tole, dadi wong NU ki sing kompak. Bukankah kemudian kita diajarkan tagline Nahdlatul Ulama wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ayo berpegang teguh. Saya ingat betul, tahun 2021, Gus Miftah memberikan kajian kebangsaan di Gereja Bethel Indonesia Jakarta Utara. Di gereja aman. Keluar dari gereja, dibantai habis-habisan. Saya bilang begini, kalau yang bantai saya orang Wahabi, orang-orang yang memusuhi saya, maafi muskilah, never mind, it does not matter. Bahasanya orang Jumantono, no what. Ora apa-apa. Tapi yang terjadi apa Bapak Ibu? Yang ikut membantai saya justru teman-teman NU sendiri. Gara-gara kesalahan saya membaca kitab Mausu'ah, beberapa kalimat salah saya dibantai. Ketika mau saya hapus postingan itu, guru saya Habib Lutfi dan bapak saya mengatakan begini, "Jangan kamu hapus, Li." Kenapa, Bah? Kamu akan tahu mana yang benar-benar sahabatmu, mana orang yang hanya cari muka dari kamu. Dan ternyata terbukti. Maksud saya Bapak Ibu rahimakumullah, bukankah kemudian kita diingatkan afdholul amali bil jamaah? Amal itu paling baik dilakukan secara berjamaah. Kita yang punya dalil, tapi kita yang mengingkari dalil itu. Kita lihat ketika Kanjeng Sunan Kalijogo bikin masjid Demak, proyek murni Kanjeng Sunan Kalijogo. Beliau tidak egois. Semua wali dilibatkan bangun masjid Demak. Sehingga apa? Dari Cirebon kirim kayu, dari Ampel kirim kayu, dari Jepara, dari Kudus kirim kayu. Apa yang pengen diperlihatkan oleh Kanjeng Sunan Kalijogo? Beliau mampu bangun masjid sendiri, tapi beliau ingat al-ittihadu asasun najah, bahwa persatuan merupakan asas dari kesuksesan. Wali Songo sing kondang sektine, kondang alime, kondang hebate, bangun masjid bareng-bareng. Kiai saiki Gus-gus sakniki nyuwun sewu, yang saktinya diragukan, hebatnya diragukan, alimnya diragukan, viralnya diragukan, karepe opo-opo dewe, semua orang dianggap kompetitor dan musuh. Ayo. Maka saya bilang, sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Superman kui goblok. Kenapa? Badannya besar, bajunya es. Luweh goblok meneh nganggo sempak ning njaba. Sing paling goblok sapa? Sing delok. Ngopo ana wong goblok malah mau delok? Saya itu bersyukur. Pak Eko ngeten nggih, awakmu ya berjuang ling gawe pondok pesantren. Abah ngerti. Awakmu tak kandhani nih. Tahun 1987, usia saya baru 6 tahun. Saya lahir 81 di Lampung. Saya punya bapak asli keturunan Ponorogo. Yang dari dulu saya nggak pernah mau nyebut siapa nasab saya. Tapi orang-orang itu selalu bilang, bocah kok nasabnya ra jelas. Sing ana Gus dina iki tak kandhani le. Saya terang-terangan wae. Kalau kamu mempunyai nasab yang besar, kamu bangga-banggakan, seharusnya kamu malu. Kenapa saya katakan harus malu? Kamu membanggakan mbah-mbahmu
Mbahku orang hebat, orang ampuh. Tapi di saat kamu membanggakan mbahmu, kamu bukan siapa-siapa. Apa yang kamu banggakan? Mbahku orang hebat. Sementara di saat kamu membanggakan mbah-mbahmu, kamu belum memberikan sumbangsih apapun kepada Nahdlatul Ulama, kepada kehidupan, kepada kebangsaan, kepada organisasi. Apa yang kamu banggakan? Bu, wallah, saya dulu mau dipek mantu sama kiai ampuh, sama kiai terhormat, sama kiai hebat, sama kiai terkenal. Miftah, tapek mantu. Saya mikir, saya langsung pulang istikharah. Makanya bocah-bocah nomle lakuin di pilihan satu di antara dua istikharah. Aku rabi A apa B. Tapi ingat, sebelum istikharah pastikan dua-duanya mau sama kamu. Yang menjadi persoalan istikharah loro-lorone belas ra gelem karo kowe, merongos kowe tak kandhani. Istikharah kamu angkat tangan, ya Allah, di hadapan, kamu bilang, di hadapanmu, kamu bilang sama cewekmu, di hadapanmu, aku malu memandang wajahmu, tapi di hadapan Tuhanku, aku tidak malu menyebut namamu sebagai calon istriku. Wah, ngono. Kok wis mau istikharah kowe ra mantep malah bojone digondol karo wong. Pakai quote-nya Gus Miftah. Jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, izinkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Modiar. Aku kira ngomong ke NU-an mesti aku semangat. Sebab wong NU iki dadi apik tenan, dadi juara tenan. Nggih napa mboten? Nggih. Lah sampai lho Pak Eko, ana kiai. Aja melu-melu Miftah. Miftah ke PKS Muhammadiyah. Ya Allah. Ki cangkem kok bosoke kaya ngene to iki. Kaya ngene kok PSK, PKS iki lho. Lak lonte ki memang tak openi, lak PKS ora kok dadakno aneh-aneh. Kula niku ngurusi lonte wis 23 tahun, Bu. Tapi nggak pernah sekalipun saya memanggil mereka lonte. Kan ra mungkin aku pengajian para lonte rahimakumullah, ya ra mungkin. Kok keting aku. Mumpung kopinya panas harus diminum. Ya Allah, gelasnya kepala jenggot. Mari kita ngopi. Kenapa? Karena hidup harus penuh ekspresi, bukan halusinasi. Ibu-ibu belajar dari kopi, tetap menjadi hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Orang kaya raim, diputih-putih. Wah, salah set bro, manis. Aku kopinya pahit cok. Wah, manis. Alah. Berkaya Pak Eko. Kalau kira ngombe kopi manis niku berpotensi saya menjadi terlalu manis. Santet meteng loh yu. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini pengajian yang paling komplit. Anak kopi, teh, banyu putih, degan, cotton bud. Oi, kopi pahit. Sriono. Jadi ngeten. Kenapa kemudian ini perlu saya sampaikan Bapak Ibu? Wong konsepnya jelas. Imam kalau mau sholat, dia disunahkan kemudian tengok ke belakang melihat shaf dan barisan jamaahnya sambil mengucapkan kalimat yang disunahkan oleh Nabi, dicontohkan oleh Nabi. Sawu sufufakum fis sholah. Rapatkan, luruskan shafnya di dalam sholat. Ini berarti apa? Perintah persatuan. Kalau tadi kelingan, ono kiai desa wong NU, anaknya rambutnya gondrong, keriting. Begitu mulai dari kota, rambutnya menjadi lurus. Anaknya takoni, Dek, kok rambutmu udah dilurus, kamu mau apa? Oh wala Pak, rambut kulo rebonding. Rebonding ki apa? Diluruskan. Oh, akhirnya pas Jumatan, bapaknya ngimami sholat, tengok ke belakang. Para jamaah tolong, softnya di rebonding. Jamaah mikir, kok rebonding? Ana sing jawab kerimbat mawon Pak. Nah, tahun 87 saya itu ingat betul Pak. Saya diajak sowan sama bapak saya, Miftah bin Muhammad Muradi bin Muhammad Usman bin Muhammad Boniran bin Muhammad Jalal Iman bin Kiai Karyonawi bin Nyai Madarum
bin Kiai Ilyas, bin Muhammad Besari, bin Anom Besari, bin Abdullah Mursad, bin Raden Demang, bin Pangeran Demang, bin Ratu Jekulo, munggah sampai Brawijaya 5. Kula ngomong mbahmu ampuh, mbahku yo ampuh kok ngopo. Tapi saya malu ketika ngomong mbahku ki sapa. Soalnya apa? Mbahku ning Ponorogo, Mbah Muhammad Besari, Mbah Hasan Besari, duwe muridnya ampuh-ampuh, termasuk Ronggo Warsito, termasuk Pangeran Diponegoro dan lain sebagainya. Lah muridku sapa? Maka saya malu kalau ngomong mbah. Nah, maka ketika saya dipek mantu sama kiai besar, saya bilang, "Mboten Kiai," setelah saya istikharah. Kenapa? Waktu itu saya mikir, Bu. Kalau saya dipek mantu wong ampuh, aku dadi ampuh, orang akan mengatakan lumrah Miftah kae ampuh, wong duwe maratuwa ampuh. Tapi kalau saya tidak bisa ampuh, orang akan bilang, halah, duwe maratuwa ampuh kok mantune ra iso ampuh. Maka kemudian saya berdoa sama Allah, ya Allah, saya nggak usah jadi menantunya orang ampuh, jadi mantune wong biasa wae, bila perlu gampang tak apusi. Golek maroto sing biasa-biasa wae le. Akhirnya tenan, marotoku gampang tak apusi. Begitu aku rabi langsung mall 5, madep mantep mangan melu marotua. Akhirnya M10, madep mantep mangan melu marotua muring-muring menantu meneng mawon. Akhirnya M15, madep mantep mangan melu marotua muring-muring menantu meneng mawon. Marotua mati menantu melu marisi. Marotua ku jawab, "Hei Miftah, napa Pak?" M1, "Napa?" "Matamu." Saya tolak, Pak. Begitu saya diajak bapak saya ke Blitar tahun 87. Bapak saya itu mondok temannya Gus Maksum, Kediri, Lirboyo. Sampai Blitar ketemu macan panggungnya Jawa Timur. Kalau kayak sepuh pasti perso, Pak. Syekh Yusuf Yasin Blitar. Yang sepuh-sepuh perso nggih, Mbah Yasin Blitar. Niku macan panggungnya Jawa Timur, Pak. Begitu beliau turun dari panggung pengajian seperti ini, beliau turun, lihat saya. Nyuwun sewu Pak Eko. Ndasku dicekel ngoten iki, kali Mbah Yasin niku. Aku zaman kaya nggo peci Pak Eko, ngomong pamane ngoten iki. Niki polisi sing paling apik, sing bendina gelem ngaji ya Pak Eko iki. Muga-muga nasibmu ora kaya Sambo ya Le ya. Saiki Sambo wis sipil kok, wis dipecat kok. Tapi jenengan ya sing fair. Kula duwe kanca polisi anake mlebu sekolah dilokke karo kanca-kancane Sambo. Ya kan ra kabeh polisi kaya Sambo. Kesalahan Sambo itu kesalahan personal oknum, bukan polisi secara kelembagaan. Dadi lan jenengan ngecap kabeh polisi kaya Sambo kuwi salah. Tapi kula nggih pesen kene kanca-kanca polisi. "Hei Pak polisi, kemarin polisi mengawasi masyarakat. Hari ini masyarakat mengawasi polisi. Maka saya minta polisi supaya jujur, jangan ada rekayasa di kasus Sambo. Jujur, nggih napa mboten? Jujur iki ana loro, jujur ayam dan jujur kacang hijau. Salah, bubur iki gimana kalau bubur? Kula zaman niku, umur kula 6 tahun apa 7 tahun kula lali lah. Ndas kula niku dicekel kali Mbah Yasin ngoten iki. Bapak kula samping lungguh teng samping kula, Mbah Yasin ngendika ngeten Pak Kiai. Pak Mur, Mbah Yasin. Anakmu ki esuk cangkeme dadi. Dadi kula tahun 80 itu dicangkem-cangkemke kali Mbah Yasin. Anakmu ki esuk cangkeme dadi. Kiai-kiai sepuh seneng karo bocah iki. Tapi oke bocah-bocah nom sing ra seneng karo bocah iki. Lah ternyata kok tenan. Tenan. Kula niku kiai-kiai sepuh niku kula meh cedak sedanten. Jenengan sebut sinten? Almarhum Al-Maghfur Mbah Demyati Rois, Kendal. Beliau sedo sing ngeduk makame kula. Karena hari itu kebetulan saya pengajian di Pati, jam 1 saya pulang ke Semarang, karena paginya saya mau berangkat ke Jakarta, saya diundang oleh Presiden Jokowi untuk berbicara ekonomi berkah di acara ulang tahun emas HIPMI di JCC Jakarta. Jam 1:30 saya dikabari Mbah Dem sedo. Mbah Dim niku nyuwun sewu. Niki sampean supaya orang gampang remehke wong li. 2 tahun yang lalu Mbah Dim niku sakit. Gus Alam putranipun Mbah Dim telepon kula nangis. Gus nangis.
Loh, kok jenengan nangis napa, Gus? Abah niku pun sakit 14 hari, nggak keluar dari rumah, nggak keluar dari kamar. Badannya panas. Terus wonten dawuh, Gus. Umi tadi dawuh, mbok Gus Miftah kon tindak mriki. Lah napa, Gus? Abah Dem niku bendinten mirsani YouTube Gus Miftah. Sopo ngerti Gus Miftah tindak mriki dadi obate simbah mari. Tanpa berpikir panjang, Bu, kula telepon kanca-kanca patwal polisi, saya berangkat, semua jadwal saya cancel, saya berangkat ke Kendal. Kowe lara kaget aku ngombene kapan? Jantungmu copot? Iya, kan kamu kayak pohon pisang, punya jantung tapi nggak punya hati. Iya. Kotak infak engko ngenteni selawatan karo aku ora kesusu. Kowe iki ngundang ngaji apa ngundang aku kon golek kotak infak? Ngosek sabar. Banser sabar, Ser. Lungguh dhisik, Ser. Apa-apa to? Iki rasa ngadeg ngono gitu. Mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu, tahu? Insya Allah aku mlebu surga dikawal karo Banser. Amin. Banser kan tugasnya survei lokasi. Jadi saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Surgane siap, kiai ini mlebu, Bansere metu meneh. Iki Banser lemu men to saiki. Aja lemu-lemu le. Sanggon-kon aku matur, wong lanang ki lak wetenge gedhe biasane manuke cilik. Paling dibuka katoki sini mau kaya pentil. Ngono ki Bansere jawab, "Nggih, Bah, kaya pentil tapi pentil tronton." Akhirnya kula sowan Mbah Dim. Mungkin dia kotake rifat mungkin dia. Begitu kula sowan Mbah Dim, jam gangsal kula dugi mriko. Mbah Dim niku nyuwun sewu, pundak kalian mun dicekeli kalih keluarga. Pokoknya seluruh badan niku ngendikane sakit, njaluk dicekeli. Mriki tangan, suku. Kula sowan kula nangis. Panasnya lebih dari 40 derajat. Ya Allah. Tapi aneh nyuwun sewu. 14 hari tidak mau keluar kamar. Gus Alam niku matur, "Bah, Gus Miftah adeng sowan mriki." Miftah sopo? Miftah YouTube. Akhirnya beliau baru mau keluar dari kamar. Adus, mandi, keluar di ruang tamu. Nggak mau di rumah sakit, mboten kersa dahar, mboten kersa ngunjuk obat. Sampai kemudian waktu maghrib datang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kebetulan saya pas puasan Daud. Kula niku diparingi enteng kali Gusti Allah saged Daud dari tahun 2015. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk Ramadan wingi kula nggih Daud. Sampai bojoku iki matur ngaten, "Beb." Saya jawab, "Iya, saya." Saya itu bukan sayang sih, syaitonir rajim. Kok jenengan iku poso-poso mon kurang nopo to? Poso mahasiswa kuliah, santri wis tirakat kok sakniki tirakat terus. Jawaban kula sederhana kok, Bu. Ora ana wong mulya tanpa rekoso, ora ana wong mulya tanpa tirakat. Umpama sakniki kula pun dianggep mulya, napa kok kula tasik gelem rekoso, gelem tirakat? Kula mung nyuwun dumateng ngarsanipun Allah, sinten kemawon anakku, santriku, jamaahku, muga-muga pikantuk kamulyan merga rekosoku. Kula wau mriki niku kesusu, kula buka, anak kula pas ulang tahun, urung rampung buka wis dikandani santri kula, "Bah, mangkat teng Karanganyar." Kurang apa coba cintaku padamu? Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Orang percaya jajalan. Begitu adzan maghrib, Ibu Umi Dim dawuh, "Guse buka riyin." Akhirnya kula buka, kula matur, "Bah, kula purun buka neng syaratnya siji. Abah Dim kersa dahar napa ngunjuk?" Langsung dawuh Abah Dim apa le? "Aku pengen ngombe degan kaya Gus Miftah."
Setelah sekian lama mboten ngunjuk, akhirnya Mbah Dim ngunjuk degan. Kiai niku sing mentradisikan degan ning dhuwur panggung sapa le? Aku. Saiki wong kabeh melu njaluk degan. Mbiyen ra ana degan munggah panggung ki ra ana. Mila degan ki sing mulyake aku tak kandhani. Ora kok aku dimulyake karo degan, degan tak mulyake. Soalnya kula minuman-minuman sing bangsa-bangsa kemasan, bangsa soft drink, soft tech niku kula ra doyan. Akhirnya ngunjuk Pak Eko. Ngunjuk, kula buka mangan es campur. Abah Dim ngendikan apa? Aku pengen mangan es campur kaya Gus Miftah kae. Dahar setelah 2 minggu. Jam 7 kurang saya masuk kamarnya Abah Dim, saya sholat maghrib. Sampai setengah 8 saya keluar. Kembali mijeti Mbah Dim. Subhanallah, yang tadinya panas turun menjadi 37 derajat. Akhirnya beliau berangsur-angsur sembuh. Mbah Yaidin Ploso mireng cerita menika dawuh kula. Miftah, rene kowe jerene bar nambani Mbah Dim. Sampai tiba sedone. Beliau sedo malam Jumat tanggal 10 Juni jam 1.15 menit, jam 1.13 menit. Niku dina Kemise janjian kalih kula. Abah, kula benjang sowan. Ajeng ditampa jam 5 sore. Jam 5 sore dina Kemis tasik mirsani YouTube kula dalune beliau sedo. Sampai kadang-kadang Gus Alam kurang ajar. Nembe mirsani YouTube Gus Miftah, kali Gus Alam dipindah mirsani YouTube Gus Bahak. Kadang-kadang dawuhe Mbah Dim napa? Aja diganti kaya Gus Bahak. Lah kaya Gus Bahak aku wis iso, kaya Miftah aku ra iso. Ra iso misuwe maksude ngono. Nila Pak Kiai lan delok kula misu aja kaget Pak Kiai. Kula haule Mbah Wahab Hasbullah sing dilaku ya lal waton ya lal waton ya lal waton. Kula ngaji sing rawuh Pak Presiden Jokowi, Pak Kiai Mustamar, Bu Khofifah, kiai-kiai kathah. Ngaji 40 menit kula ngempet mergo sing rawuh wong-wong istimewa kula ra misuh belas. Rampung ngaji diparani kalau Pak Kiai Hasib pengasuh pondok pesantren Tambak Beras. Gus, napa Kiai? Aku gelo karo awakmu. Lah napa Kiai? Mosok ngaji 40 menit belas ora misuh. Langsung aku batin diancuk. Kula iki lak misuh mesti fasih, Bu. Soalnya kula ngerti ilmu tajwid. Jadi makharijul hurufe pas. Panjang pendeke pas. Bila perlu misuh nganggo qalqalah. Dancuk. Rondone kalau. Lah maksud kula napa Bapak Ibu? Bahwa Allah menakdirkan kiai-kiai wabil khusus kiai Nahdlatul Ulama itu punya spesialisasi masing-masing. Toh kemudian kita diingatkan falikulli syai'im maziyah. Semua orang itu punya kelebihan masing-masing. Anda nih. Lah bahasa kula napa? Falikulli syai'in pak-pakun. Oi, kopi pahit endi? Suwe banget nih. Lali bro. Ketoke gas entek iki. Falikuli sayin pak-pakun. Semua orang itu punya pak-pak masing-masing. Maka sajanjane kula matur, kita itu harus belajar dari para dokter. Dokter ini kan pede. Berani mencantumkan keahliannya apa, spesialisasi apa. Coba, berani nggak kiai seperti itu? Coba Pak dokter nih kalau Pak. Dokter spesialis THT, telinga. Kalau yang lucu di konco, spesialis THT uangnya malah budek. Spesialis jantung, spesialis matamu, spesialis gigi, spesialis penyakit dalam, spesialis penyakit kelamin, dokter Sriono umpamanya sini gini mau loh. Lah napa kok kiai ora wani, Pak? Kudune kiai wani no. Falikuli sa'i maziyah kok. Kiai berani mendeklarkan diri sebagai spesialisasi apa? Umpamanya Gus Bahak spesialis tafsir Quran. Umpamanya Kiai Said spesialis tasawuf. Sehingga kemudian apa? Jamaah itu kalau mau ngundang kiai tergantung tema dan materi yang pengen diminta.
Oh, aku pengen ngaji Quran, ya ngundang Gus Baha. Aku pengen ngaji kitab kuning, ngundang Gus Koyum. Aku pengen ngaji ilmu tasawuf, ngundang Kiai Said. Sehingga kemudian apa? Umat tercerahkan dengan kiai sesuai dengan spesialisasinya. Lah NU niku gudange, Pak. Ono ahli tasawuf kaya Kiai Said, ono ahli Quran kaya Gus Baha, ahli kitab kaya Gus Koyum, ahli maksiat kaya Gus matur nuwun. Presiden para pendosa. Rakyatnya sapa ya raimu kuwi kok dadakno gaya. Nah, kopi ini rata kok. Pelit biang ati Sriono. Ndang Balio. Nah, maka nyuwun sewu. Hasanah inilah yang kemudian perlu kita pertahankan. Tapi syaratnya mung siji. Apapun perbedaan di antara kita, ayo akur. Mbah Dim niku mbelani kula nganti napa, Pak? Almarhum Mbah Dim niku. Mang tangkel ke Gus Alam putranipun yang sekarang meneruskan Al-Fadl wal Fadilah. Beliau mengatakan begini, qalilum minal yakin khairum min kasirin minal ilmi wal amal. Dua tidak tapi yakin, kuwi mantep. Beliau bilang apa? Miftah ke ra ngalim. Duwene mung titik tapi hasilnya maksimal. Saniki kathah tiang alim duwene kathah tapi hasilnya mboten maksimal. Nyatane Miftah duwene titik maksimal. Berapa Pak Eko yang sudah masuk Islam melalui Gus Miftah? 230 orang. Kowe sing gawene nyangkem tak takon, kowe ngislamke wong pira? Blas. Kula wingi teng Madiun, kajian kebangsaan, moderasi beragama, beragama dan bernegara yang happy dan menyenangkan bersama Gus Miftah. Tanya jawab. Ketua OSIS maju. Anak usia 17 tahun, agama Buddha. Dia tanya, bagaimana pandangan Islam terhadap kepemimpinan yang berbeda agama? Saya jawab bla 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 bla, turun panggung ke ruang transit. Ketua OSIS mendatangi saya. Bah, boleh nggak saya masuk Islam? Kenapa, Nduk? Saya terkesan dengan jawaban Gus Miftah bagaimana menghargai orang yang berbeda agama. Ketemu kulo 10 menit masuk Islam. Sisue moro teng hotel, kakaknya dibawa, bah nyuwun sewu. Yang masuk Islam tidak hanya saya, kakak saya juga ikut pengen masuk Islam sama Gus Miftah. Maka saya bilang sama Deddy Corbuzier, hei botak. Loh nyatanya botak apa? Deddy Corbuzier itu orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain, tetapi tidak mampu menumbuhkan rambutnya sendiri. Saya bilang sama dia, hei Mas Deddy, orang non-Islam tidak membaca Quranmu, tidak membaca hadismu, tetapi orang non-Islam membaca akhlak dan perbuatanmu. Artinya apa? Kalau kamu pengen orang non-Islam tertarik dengan agamamu, perbaikilah akhlak dan perilakumu. Melebihi Islam, Bu. Saya orang dari Canberra, Australia, nggak kenal saya sebelumnya. Dia jauh-jauh datang dari Australia. Antonio Scott-Dory. Ke Jogja dia bilang ketemu saya ke pondok. Bulan Oktober 2019, 4 bulan setelah Deddy Corbuzier masuk Islam. Dia bilang sama saya, hey, Syekh Miftah, I will to be a Muslim. Why? Saya bilang, do you know about Islam? No, I don't know about Islam. But why you will to be a Muslim? Mesti otakmu ra nyandak ta kowe, ra nyandak gitu. Untuk bahasa Inggris ki gampang li. Buku bahasa Inggrisnya book. Buku tiba ketebuk. Jam tangan bahasa Inggrisnya clock. Jam tangan rusak, clock. Kucing bahasa Inggrisnya apa le? Cat. Kucing sikile papat, cat biyen. Kamu pengen masuk Islam? Yes. Alasan kamu apa? Apakah kamu tahu Islam itu bagaimana? No, tidak. Pengen lebu Islam tapi mboten tahu Islam itu apa.
Kok Srionone berubah? Srionone ra pede minggat Srionone. Ki pahit le. Ya, ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Yo ngono wong e ganteng tutupe pink jan. Oh, sing juga lowemu iki lho. Mesti manuke cilik. PAC Jumantono ngundang Gus Miftah ban seri lemu tur gagah ana gajah dolan ning belik ban ser gagah manuke. Kayak I love you full Banser. Mila Banser dinyek wong aku ora trimo. Soalnya saya itu fansnya Banser. Lho aku wingi ngono. Banser polisi TNI. Sing hebat sapa Banser? Polisi TNI meh kabeh SK-ne mlebu bank. Banser ora ana SK-ne sing ning bank. Soalnya apa? SK-ne ora payu. Saya mau utang, Pak. Boleh? Apa penjaminnya? SK Banser matamu. Apa ayu le? Aku lah yakin Banser niku mlebu surga dhisik dhewe. Insyaallah mangkat bar pengajian. I love you full le. Lho Banser iki deloken lho. Nganggo seragam ya kudu melu latihan pendidikan. Seragam tuku dhewe, mangkat pengajian dhisik dhewe, ngatur jamaahe, ngawal kiyaine. Salah-salah dikeplaki karo komandane, panitiane lali rokoke tak kandhane. Ra apa-apa le. I love you full lho kowe. I love you too. Aja kowe lanang kok rupamu I love you too. Nah, maka saya pengen malam hari ini bagaimana sebenarnya kita mengabdi kepada Nahdlatul Ulama. Saya mencatat ada beberapa tipe orang kepada Nahdlatul Ulama. Nah, bagaimana itu? Ayo selawatan di sini. Ayo. Selawat. Ora dolanan HP wae. HP ini cross sing gaya. Masih iki pecine NU lho. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Ini suami istri. Oh, kok duduknya berjejeran? Iya. Kalian berdua itu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa? Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Iya. Mbak siapa namanya? Firna. Masnya masih apa? Hah? Widodo. Widodo karo Firna iki beda pemikiran. Widodo mikir Firna, Firna mikir aku. Iya. Yo selamatan yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Jaluk lagu nopo? Joko Tingkir. Pak polisi ini jaluk Joko Tingkir ya wis ora apa-apa. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Tak tinggal patroli aja lali golek LC. Iya. Ya Joko Tingkir yo. Pak polisi ini jalan Joko Tingkir. Iki ngopo? Sok action urung. Ring. Aja ndangrutan banget melodine wae le, melodine tok wae. Kuwi ditambahi karo iki apa jenenge darbuka. Jal tabun darbukamu koyo ngapa dhisik. Kowe nabun jajal. Kok yo lemu men iki wah. Ya. Joko Tingkir tapi siire kula ganti nggih. Ora apa-apa Pak Eko, nyanyi Joko Tingkir ki yo ora apa-apa. Wong ku yo gara-gara lagu Joko Tingkir saiki wong malah ngerti Joko Tingkir ki sapa. Siapa yang bilang penistaan? Enggak ada. Penistaannya di mana coba? Lah itu Joko Tingkir ngombe dawet. Justru bener. Zamane Joko Tingkir anane mung dawet. Sing salah ki Joko Tingkir ngombe boba, wi rong ana. Loh, urung ana. Joko Tingkir ngombe milsik, urung ana. Lah kamu bilang ngombe dawet penistaan.
kowe bakal diprotes kalau bakal dawet. Salahnya di mana orang minum dawet? Ayo barepe ngopo? Main ngombe dawet, ngombe boba, ngombe kopi mbok men to. Kok dimasalah? Kayak biasa mawon lah. Ora apa-apa. Niku mboten menghina. Justru kula seneng kali si Percil kan takon kula, "Bah, kula diseneni wong gara-gara lagu niki, Bah." Terusno Cil, kowe melu wabah. Mboten napa-napa, Bah. Ora apa-apa. Kowe ora ngenyek kok aku. Malah sekarang akhirnya orang penasaran Joko Tingkir niku sinten. Akhirnya alhamdulillah Joko Tingkir dadi terkenal. Ya ngono wae kok repot. Joko Tingkir ngombe dawet, ora tau dikir endase mumet. Ngiyup ning uwit karo ngombe dawet, ora duwe duit endase mumet. Sopo? Sriyono. Salaman minggat. Ini vokalisnya siapa vokalisnya? Mbak Iya Firna vokalis. Cie Mas Fit delokke wae cie. Widodo, kalau jodoh pasti ketemu. Ketemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Iya. Mutar wit. Ele, salawat Joko Tingkir versi merah putih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Dipaskin ada nilai. Apa diganti bojo galak? Kowe ngerti lah bojo galak kuncinya apa? C. Salah. Bojo galake kuncine sabar lan tawakal. Lah kudu nganggo kunci bojo galak kuncine linggis ya. Ngepruk cangkeme bojomu. Iya iso rung. Nadane dipaske cangkemku iki mau lho. Dadi kowe sing melu cangkemku, ora aku sing melu tanganmu. Kowe mau makan ngaji nguyuh cewek apa ora? Firnan deloke Pak Eko, cie naksir polisi, cie. Halah kok gua ya ora usah ngangeng wae. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna. Infake mlaku rapopo. Yuk yang punya lampu semuanya dihidupkan malam hari ini untuk Jumantono. Semuanya HP-nya diangkat, flashnya dihidupkan. Ayo yang di belakang semuanya diangkat. Belum semuanya ini. Ulangi le. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Lampu panggung yang atas dimatikan saja mas. Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala habibillah. Tawassalna bibis
wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin ala yasin habibillah. Tawasalna bibis wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bunga cantik di dekat taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah Yasin habibillah. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara. Dadi wali ya dadi raja, dadi wali ya dadi raja. Salatullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin ala yasin. Legendane Joko Tingkir, Joko gagah sregep dikir. Statuse yatim piatu, bisa sukses krana mituhu, bisa sukses krana mituhu. Sallallahu salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin ala yasin habibillah. Ngabdine ing Demak Bintara, banjur terus diangkat dadi raja. Misine nyebarke agama, agama Islam, agama mulya, agama Islam, agama mulya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Joko Tingkir wali masyhur, Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir pangkate dhuwur. Muga kita ketularan makmur, muga kita ketularan makmur. Amin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad.
ngaji tuku mesin, kat mau ngaji rono kipas angin. Ngelang. Kan aku sumuk. Alami mambu keringetmu kuwi kok alami. Ulah guayane alami yo. Kat mau kipas-kipas, kira mergo sumuk le, mergo wedi raine luntur tak kandhani. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Oh, Semarang kalian budak. Oke. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep Semarang kaline budak sing disayang matane. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing njaluk di. Tapi Gus Miftah ora wani. Iki jomblo iki. Wit to jomblo. Kamu jomblo, Wit? Ya. Sego liwet lawe jelantah, sego rawon kurang uyah, ampun tanglet kapan kula nikah, pacar mawon kula mboten. Pak Eko lak wong wedok kene iki golek bojo sing ganteng apa sing elek? Oh enak sing elek. Mangan bandeng karo roti, goreng peyek ning tengah wajan. Bojo ganteng larakno ati, enak bojo elek tangga ora doyan. Kuwi cah nom-nom iki rabi wele rasa pacaran. Tukang son barang kuwi lho rupa codot. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngeloni. Contone sapa ya bocah iki? 5 jenis orang NU. Caca Ansor iki, rungokno le. Muga-muga awakmu dadi wong NU sing apik tenan. Saiki guayane apa Pak Eko? Kita menghidupi NU. Halah matamu. Menghidupi dari mana? Aku tak takon saiki jujur wae awakmu kiai. Kiai-kiai ngajak jamaah ziarah wali. Kuwi mergo cinta wali apa golek bathi? Ayo kowe. Ayo golek bathi kok dadakno. Kita ziarah demi mencintai wali. Mbahmu papa. Ora bathi ya merengut kok dadakno. Korban ziarah wali ini. Ya ziarah ki apik, wah kiai bathi ki lumrah. Ning insyaallah kula dugi sakniki ora wani ngajak jamaah ziarah wali. Lak kula ngajak kula sing bayari. Lak kula keng urunan kula wegah. Lha wingi 3 dina 3 bengi ora ana kotak infak ning pondok. Pengajian 3 dina 3 bengi entek 1,4 miliar. Alhamdulillah ra duwe utang. Soalnya apa kula percaya Gusti Allah sugih. NU, 5 jenis orang yang mengaku NU. Ini sebagai introspeksi dan muhasabah, hasibu qabla an tuhasabu. Kira-kira jenengan termasuk golongan sing pundi? Apa meneh meh musim politik kabeh wong ngaku NU. Aku NU. Nomor 1, kula tulis nih. Orang yang tidak tahu menau tentang seperti apa dan bagaimana yang dimaksud dengan NU. Namun mereka sangat mencintai NU. Ketika ditanya perihal siapa dirinya, dengan tegas mengatakan kalau dirinya adalah NU. Mayoritas nih Pak. Jadi ra ngerti NU iku piye, tapi mereka cinta karo NU. Nggih napa mboten? Ayo, jajal takoni, kowe NU? Heeh. Kowe ngerti apa tawasud? Mboten. Kowe ngerti apa tawazun? Mboten. Kowe ngerti apa tasamuh? Mboten. Tapi NU. Niki paling kathah mayoritas. Niki malah wong-wong selamat nih.
Soalnya kula nyuwun sewu, Pak. Kula ngaji teng Kabupaten Provinsi Jambi. Pesawat kaget meneh. Tegan. Kula ajeng ngaji teng lapangan jam 11 awan. Meh tekan lokasi kebelet pipis. Kan ra mungkin aku pipis ning pinggir dalan kaya Sriono. Sriono ki asline putih. Ning gara-gara pipis ning pinggir dalan ora cewek tutul ke tiang listrik kesetrum. Dadi ireng kaya Sriono kuwi mau. Endi wonge mau? Lucunya apa, Dan? Saya diampirkan ke rumah orang yang saya tidak kenal. Begitu saya masuk, ruang tamu ini kebuak gambare Gus Miftah dengan segala pose. Ono sing ning panggung, ning mobil, bokong truk, kabeh kumpul. Saya kan dinobatkan sebagai selebritis yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Mengalahkan Deddy Corbuzier, Atta Halilintar, Raffi Ahmad, Nikita Mirzani, kalah. Ada 350 truk yang bokong truknya digambar wajahnya Gus Miftah. Yang paling menyedihkan satu, mobil tangki sedot WC. Kok yo gambare raiku ngono lho. Kayak kata-katane belas nggak asik. Silitmu adalah rezekiku. Sampai pembawa acara Kick Andy F. Noya itu gumun. Kok iso ya wong-wong gambar fotone Gus Miftah ning bokong truk. Niku lak larang Pak Eko. Satu bokong truk itu bisa 3 sampai 5 juta. Tapi gambar mawon iso mene syafaat, Pak. Ana tiyang Kalimantan ajeng tindak teng Yogya. Mergo anake niku 3 bulan meteng 3 bulan ben bengi nonton YouTube. Saben turu nglindur nyebut jeneng kula. Untunge wong Kalimantan pelosok. Dadi wong ra curiga, njajal wong Jumantono kek nyebut jenengku. Jangan-jangan sing metengi aku. Ayo kowe. Emangnya aku cowok apaan? Kayak ngopo kayak iki. Akhirnya nopo? Duwe duit 300.000 mangkat teng Yogya, Pak. Ajeng nyebrang saking Kalimantan Selatan teng Surabaya duwite entek. Tingak-tinguk ning pelabuhan, kok ndelalah ketemu truk bokonge gambare Gus Miftah. Diparani, Pak mau kemana? Saya mau pulang ke Magelang, habis nganter sayuran ke Kalimantan. Lah Bapak mau kemana? Saya mau ke pondoknya Gus Miftah. Saya nggak punya uang, lihat truknya Bapak gambare bokonge kok Gus Miftah. Boleh nggak saya numpang? Nggih pun Pak, kula dhewean nggak duwe kanca, jenengan mangkat kalih kula. Coba gara-gara gambar bokong truk. Akhirnya so nyafaati. Apa meneh awakmu cinta karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi mesti nulung jenengan. Apa meneh jenengan cinta karo NU? Insyaallah Mbah Hasyim Asari nulung jenengan. Amin. Bokonge truk gambare Gus Miftah payu kok. Sampai Pak Kiai Said memberikan julukan kepada Gus Miftah, wali bokong truk. Niki uang yang nggak tahu NU, tapi dia cinta dengan NU. Ruang tamu ini dipasangi gambare Gus Miftah. Rampung kula pipis, kula takon. Bu, niku main jenengan? Nggih. Yang masang gambar itu siapa? Suami saya. Bojomu santri? Mboten. Bojomu sapa? Bojo kula preman paling gede teng daerah mriki. Ben bengi gaweane bojo kula niku mabuk. Jam 2 bengi nembe mantuk langsung nyetel YouTube sing ditonton jenengan. Jadilah bojo kula mabuk guyu-guyu dhewe mergo nonton YouTube Gus Miftah. Sinta bojo kula niku oleh kiai-kiai NU. Senajan to bojo kula ora ngerti NU niku napa. Omahe gambare Gus Miftah, gambari NU macem-macem. Ternyata gara-gara mabuk nonton YouTube Gus Miftah niku dadi wasilah hidayah. Mila awakmu lek ana wong nakal iki aja mau elek-elek. Ono wong ahli maksiat aja mau enyek. Doakan. Cacianmu tidak merubah mereka, tapi doamu bisa menjadi wasilah hidayah bagi mereka. Dongake. Ono wong mabuk aja mau enyek. Dongake mawon. Lah kula tak parani. Piye, Bro? Kurang tak tambahi. Tapi salate siji. Napa? Bar mabuk salat karo aku. Nggih pun. Tak kei dhuwit mabuk. Adan subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo janjine mau apa? Mabuk,
Tak tambahi salat karo Gus Miftah. Siap, Bro. Wis wudu, sampun, padahal ya ora wudu wong mabuk kok. Salat ning Malioboro ning titik 0 niku. Kulo mbiyen sering banget salat teng depan BI. Samping alun-alun utara kota Yogyakarta. Sing kula imami sinten? Wong mabuk, banci, macem-macem. Mulah aku. Iya dodolan aku cangkemmu. Kuwaget aku. Kula salat Pak wong mabuk niku teng alun-alun utara niku. Allahu Akbar. Wong mabuk ning mburi melu. Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Yah. Rampung salat kok khusuk banget bono wis turu kabeh. Lah bajingan ki aku ngono. Ora apa-apa. Ternyata bener kok, Pak. Ora ana wong ditakdir kali Gusti Allah niku elek sak lawase iki ra ono. Selama kita masih mau merangkul mereka. Akhirnya nyuwun kula telateni, suwe-suwe isin. Kula duwe bocah jenenge Fandi. Sakniki dodolan mobil teng TVRI Jogja niku. Niku mbiyen ben ketemu kula ngaji teng kafe, kaya sesore kula ngaji teng Bose VIP Club. Niku metu saka rom wis mabuk nyekel botol. Sakniki nyuwun sewu, ora tau tinggal salat 5 wektu. Sing kula copet napane? Atine. Ora perlu kula seneni, mung kula rangkul, kono nyanyi karaoke kula delokke, kono mabuk kula enteni. Suwe-suwe isin. Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi punya bengkel kafe di SCBD. Niku zaman mabuk, zaman jahiliyah nyuwun sewu nganggo narkoba macem-macem, joget ning dhuwur meja. Kula tonton ngoten niki tok. Kagem Om Prasetyo Edi Marsudi Al-Fatihah. Jadi wong mabuk tak Fatihah. Al-Fatihah. Sakniki nyuwun sewu, tobat mangkat kaji kali kula dadi ketua DPRD 2 periode. Sakniki tasik menjabat. Mung wong-wong sing iso sabar kaya kula niku jarang. Senengane mau ngelek-ngelek wong sing elek. Wong elek ki rasa mau elek-elek. Iso dadi wong elek kuwi iso luwih apik daripada wong apik. Nggih napa mboten? Ketok tak delok rupa-rupane akeh sing pangunci, paguyuban ngunjuk ciu kayak gitu kan. Kula kandha, maksiatmu bukan urusanku. Mabukmu bukan urusanku. Urusanku cuma satu, mengingatkan kamu jangan sampai kehilangan Tuhanmu dari dalam hatimu. Selesai. Ayo. Cah Kalimantan ngi video call kula Pak Eko. Gus ana fan, mbak-mbak pemandu karaoke. Ngopo? Dodone ditato jenenge Gus Miftah. Heh, aku ngono. Aku penasaran, langsung pasang kuda-kuda pakai kacamata hitam. Supaya kalau mendelik tidak kelihatan. Video call, Pak. Assalamualaikum Gus, nangis. Kula fan jenengan. Buktine apa, Nduk? Niki dodok kula tatone jenengan. Ya Allah. Aku yang ngomong, "Nduk, mudhun titik." Aku napa niku ajeng diseneni? Lah nggih aja to. Hidayah itu datangnya tidak pernah kita tahu. Maka bagi orang yang merasa sok suci, Allah ingatkan dalam Al-Quran, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanitaqo. Hei, jangan merasa sok suci bro. Dia Allah yang paling tahu siapa di antara kalian yang paling bertakwa. Tapi bagi orang yang ahli maksiat, Allah katakan dalam surat Az-Zumar dengan kalimat yang sangat indah. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Coba wong sing ahli maksiat jangan berputus asa. Maka saya datang, Bu, tak jemput. Maka kenapa Gus Miftah dapat julukan presiden para pendosa. Dan rata-rata orang awam seperti itu orang NU yang tidak tahu NU tapi mencintai NU.
Niku malah randu kepentingan karo NU, tapi cinta karo NU. Santai wae lho. Islam, NU, insyaallah sesuk pikantuk pitulungi Mbah Hasyim Asy'ari. Amin. Kan dawe jelas, al arwah junudum mujannadah, atau bahasa lainnya apa? Yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Jenengan tindak mriki cinta karo Kanjeng Nabi, sesuk ning padang mahsyar kumpul karo Kanjeng Nabi. Jenengan tindak mriki seneng karo kiai, sesuk ning padang mahsyar gandulan karo sarunge kiai. Tapi lek jenengan mung seneng karo artis dangdut, sesuk ning akhirat bakal pikantuk alamat palsu. Buka Didi, jos. Apa lah aku ya seneng kok. Ya dangdutan ora apa-apa. Fakta wae kok. Aku tahu diundang karo pengusaha, karo wong BUMN Jakarta, karo penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut disangoni 150 juta, Gus Miftah disangoni 75 juta. Tak sindir. Pak pejabat. Lak ngene carane, ora ana wong sing gelem duwe cita-cita dadi kiai. Lah napa Gus? Soale jenengan luwih menghargai penyanyi dangdut tinimbang kiai. Sampean salah, bukan masalah saya Miftah. Tapi kalau seperti ini caranya, orang nggak mau. Padahal Pak Polisi kon ngaman ke pengajian karo konser dangdut, kira-kira luwih seneng pundi Pak Polisi? Pengajian dangdutan kesenggol rokok kancane kampleng-kamplengan. Apa menawa wis nyanyi temanggung udane terus berarti ambung anu netenes kayak wis gelut dangdeng-dangdeng. Adalah pengajian wong sakmene mbane ana sing gelut? Ora. Paling mung kiai ini dipameri tungkae jamaahe kuwi tok. Kuwi ngono sing ngarep duwe tuwa ora, jilbabe pink. Masyarakat itu mboten fair, Pak, kalau tidak kita jelaskan. Ono artis dikawal patal polisi, mbiyen. Orang kan mengatakan, wah lumrah artis. Begitu kiai, Pak. Alah, kiai ini berlebih-lebihan. Logikanya di mana? Ono kiai nginep ning hotel mewah, kiainya cinta dunia. Ono artis nginep hotel mewah, maklum artis. Iki nalarnya di mana sih? Ono kiai dibayar larang, walah kiai ini hubud dunia. Mata duitan, artis dibayar mahal, lumrah artis. Tak rubah mindset seperti itu. Kula lak ngaji teng pejabat-pejabat niku nyuwun sewu, teng BUMN macam-macam. Bayare ra kalah larang tinimbang artis. Maksud kula napa? Supaya orang tertarik untuk menjadi kiai. Anake Mas Anang jenenge Arsa. Takoni, "Dek, cita-citanya pengen apa?" Jadi kiai keren kayak Gus Miftah. Bangga ngono lho, Pak. Aku lak ngaji ning desa ya ra mungkin aku ngomong kaya pejabat ngono kuwi. Maksud saya apa? Supaya orang itu menghargai. Oh ternyata jadi kiai bisa keren. Jadi kiai bisa kaya. Jadi kiai bisa wow. Ngurusi selebritis dan lain sebagainya. Yo ono sing ngurusi wong-wong desa kaya Mbah Kaum, Mbah Mudine Jumantono, umpamane. Wis ora apa-apa lah. Sarunge nglinting, ambune plembak menyan, untune gadulen pisan. Wis ora apa-apa. Tapi lak ning Jakarta kula penampilannya kaya Mbah Mudine wong kene, yo dinyak karo Cinta Luna kula, Pak. Iso diperkosa kula. Aku yo mapan. Sing nomor loro. Kelompok orang yang tahu tentang seperti apa dan beragam dan bagaimana sebenarnya NU. Tetapi mereka tidak mau tahu perihal NU. Apakah NU mau nyungsep, mau maju, mau mundur, mau hancur. Mereka tidak pernah peduli. Dan mereka pun juga mengaku sebagai orang NU. Niki wong paham NU niku nopo. Tapi tidak punya kepedulian sama sekali terhadap NU. Niki kathah banget nih. Jane paham NU itu bagaimana. Tapi nggak ada sumbangsihnya terhadap NU. Hati-hati. Nomor 3. Kelompok orang yang hanya sekedar memanfaatkan kebesaran NU demi kepentingan dirinya sendiri, mengejar popularitas, ambisi pribadi dalam urusan pangkat dan jabatan serta politik. Tetapi sesungguhnya mereka ini tidak pernah peduli terhadap NU. Niki kelompok-kelompok bajingan yang rusak NU. Lah arepe politik, tahun politik sowan NU. Semuanya ngaku-ngaku NU. Ono film judule Mendadak NU. Sowan kiai. Begitu dadi lali karo NU, lali karo kiai. Kiai mung dianggap kaya dong salam mung kaya laos. Napa niku? Lak masak sayur, dong salam karo laos digoleki dhisik dhewe,
begitu mateng sayure diguwak dhisik dhewe. Larepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Niki jenenge wong bajingan. Sing rusak NU niki lho, Pak. Mila wong NU lek kon akur iki angel. Sing salah sapa, Bu? Guru TK. Gara-gara mlebu TK diajari lagu judulnya Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Pertanyaanku, ngopo sing meletus balon hijau? Padahal hijau niku warnane NU. Mila wong NU kon aku rangel soale balone mbledos. Ya Allah, iki iso mbledos ndasku mergo ana kipas angin, ya Allah. Sriono, kipas angin Sriono. Kalau kipas angin gak datang, maka Israel akan mendatangimu, Sriono. Sing keempat, singkat wae ora ana kipas angin. No. Kelompok orang yang sesungguhnya mereka ini sangat membenci NU, tetapi karena ingin mencari selamat dan aman sehingga mengaku-ngaku sebagai orang NU. Ini hati-hati nih. Saat niki orang ngerti kitab kuning gawe festival lomba membaca kitab kuning. Pengen menipu warga-warga NU. Ada partai-partai politik yang sebenarnya tidak tahu NU, bahkan mereka membenci NU, tapi seolah-olah melakukan aktivitas seperti NU. Tujuannya apa sak janjane? Siji pengen cari selamat, loro cari aman, telu pengen dapat suaranya orang NU. Niki wong munafik nih. Ayatul munafiqi salah satun. Ciri-ciri wong munafik kuwi ana telu. Siji, idza haddasa kadzdzaba, yen ngomong goroh. Wa idza tumina khana, dipercaya dia khianat. Wa idza wa'ada akhlafa, ketika dia berjanji tidak pernah ditepati. Niki hati-hati. Orang yang hanya mencari selamat. Saat ini kan meneh sing ngomong ora penting NU-NU-an, sing penting Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku cetha cangkeme wong Wahabi. Saat ini kan meneh orang NU keterlaluan, beda dengan kami. Saat orang teriak-teriak begini, saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Ya oke lho. Kiai-kiai NU tidak pernah mengembalikan segala sesuatunya kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Kulo jawab, kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Hadis? Karena orang-orang dan Kiai NU tidak pernah meninggalkan Quran, tidak pernah meninggalkan hadis. Selesai. Kenapa mereka teriak-teriak kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Hadis? Karena selama ini mereka meninggalkan Quran, meninggalkan hadis. Mila deloken titik-titik demo, aksi bela tauhid demo, aksi bela nabi demo, rumangsa ulama dihina demo ning Monas. Awake dhewe ora perlu bae kok. Aksi bela tauhid tahlilan. Aksi bela negara istighosahan. Aksi bela nabi solawatan. Aksi bela ulama manakipan. Aksi bela Quran semaan. Aksi bela ilmu sorokan. Aksi bela janda ya lamaran. Iya. Sopo sing lamar? Sriono. Sriono duduk wae. Kita jomblo kayak rupa-rupa payu kayak. Santai aja Sriono. Insyaallah Sriono mulai pengajian Rabi. Rondo anak 15. Nah, saya pengen PAC Jumantono dan Bapak Ibu warga NU malam hari ini menjadi kelompok yang kelima. Mangrungoke, kelompok yang kelima. Delok drijiku, aja mak delok cincinku. Malah pamer.
Copot weh, isin aku. Muga-muga lali. Tak nggo meneh. Pengajian amplop tipis kelangan cincin. Diweneke ya gelem. Emangnya kamu istriku. Kan kamu udah tua. Kalau aku mau sama kamu kan aku bisa mati duluan. Kan aku bisa keracunan. Susu kadaluarsa. Ingat ibu-ibu, laki-laki itu seperti soda. Artinya kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Kenapa dinamai susu? Karena jumlahnya 2. Kalau 1 su. Makanya kalau saya minum kopi nggak pernah campur susu. Karena kopi susu itu membingungkan. Kopi ini ngajak melek, susu ini ngajak turu. Makanya kalau dikasih kopi susu, kopi ini tak ombe, susu ini tak cekeli. Iki loh. Kelompok kelima. Allahumma ya Allah, muga-muga kula kali jamaah dalu menika dados kelompok ingkang nomor gangsal menika. Amin. Sinten meniku? Kelompok orang yang dengan pengetahuan ke-NU-annya memang benar-benar gigih dan ikhlas memperjuangkan, menjaga dan berkhidmat kepada Nahdlatul Ulama. Walaupun mereka tidak mendapatkan apapun dari NU, kelompok inilah yang akan diakui sebagai santri dan didoakan sampai kepada para dzurriyyah oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Lah saniki jenengan ngomong ngeten, kita saatnya memperbaiki NU. Kamu salah. Yang ada adalah memperbaiki diri di dalam NU. Bukan kamu yang bukan NU yang berkhidmah kepada bukan kita yang berkhidmah kepada NU, tetapi melalui NU kita harus berkhidmah. Saniki lah onone wong mung NU nunut urip terhadap Nahdlatul Ulama. Jajal. Saniki apa sing ra didol? Ndelok kopiahmu. Wit. Ayo. Kopiah nggih golek bathi tulisi NU payu. Ambune wit. Baju Pak Polisi NU payu. Kaos NU. Awakmu golek bathi saka NU payu. Serban tulisi NU payu. Tapi kula paling protes siji Pak Iko. Sarung gambari NU kula ora rido. Kebayang mboten jenengan ana sarung gambari NU ngising ora mok copot lungguh ning WC. Kuwi lak padha karo gambare NU kok nyawang silitmu. Itu penghinaan terhadap Nahdlatul Ulama. Mila kula ra ikhlas ya bocah-bocah Ansor, Banser tak kandhani lho. Endi menungsane kok ilang iki. Iki kok kancane Sriono kabeh iki. Kowe nganggo baju NU karepmu, peci NU karepmu, kaos NU karepmu. Tapi jangan sekali-kali membuat sarung ngono gambare NU. Kula ra ikhlas. Sarunge NU nguyuh pinggir dalan ora cewek, malah sangune ilmu obat, diobat abidke. Ngenyek NU ni. Terbayang-bayang di mata ngobat ngabidke. Maka malam hari ini kita diingatkan dengan satu dalil yang paling sering dipakai oleh kiai-kiai Nahdlatul Ulama. Al-muhafadzatu bil qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi lama yang ditinggalkan oleh mbah-mbah kita di dalam Nahdlatul Ulama dan mengadopsi hal-hal terbaru yang bisa kita lakukan demi membesarkan Nahdlatul Ulama. Kalau bahasanya Gus Miftah bukan lagi wal akhdu bil jadid, tetapi wal akhdu bil ajdadil aslah. Mengambil yang paling baru. Terobosan-terobosan, inovasi-inovasi demi berkhidmat kepada Nahdlatul Ulama. Kita tempuh demi kejayaan Nahdlatul Ulama. Sampun jam 2:30. Kowe penak mung hahe-hahe. Kene njaluk kipas angin ra diwenehi. Sholli wa sallim daiman ala mada sholli
wa sallim iman ala mada wal ali wal ashabi mang hop hop apa musik nih kayak duit ratenanan aku lak nesu tak kayak duit loh gue nyoh duit aku nesu aku salah kekrek loh gue apa diwale aku nyekel darbuka kowe ngaji ning kene ayo kowe wong lemu manuke cilik sholli wa sallim daiman ala mata sholli semua tangan diangkat untuk Kanjeng Nabi kami cinta tanah air kami bangga jadi bangsa NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia piano netok sholli wa sallim iman kurang banter sholli bima wal ali wal ashab. Bapak Ibu, malam hari ini Rabu Wekasan di mana Allah menurunkan 360 penyakit, 360.000 penyakit dan bala. Sholawat sekali lagi, mudah-mudahan dengan sholawat ini Allah menghindarkan kita dari semua bala, amin. Allah menghindarkan kita dari semua penyakit, amin. Sholli wa sallim iman Allah sholli wal ali wal sekali lagi, untuk semua hajat kita min hawaijid dunya wal akhirah Allah kabulkan malam hari ini. Amin. Sholli wa sallim daiman Allah sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada sallu ala nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Matur nuwun sedaya panitia PAC Jumantono, mugi-mugi saged kepanggih sanes wekdal. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.